Lasi the hoi ni, ite so kom te kon Diramukam so dak ho. Bharat Mata ki! Narendra Modi! Narendra Modi! JP Nadda! Doctor Himanta Biswa Sarma! Bhupesh Kalita! Horen Sing Bey! Rupsing Teron! Pradip Ronghang! BJP! Lasi thewa lo choklo. To pini dak Diramukam kapathu aklam along ASDC, APHLC lapen Congress lapen Independent che-o pen aphai abangke bang 2000 sose sitame isi abangke botor bokan gai lapen ajok Amreng constituency tame, Rina Terangpi a constituency pen tame, bus humkep ke vangle dalo. Lapen ke, Kopili angkang along tame, akaprek kaprek adim along, inglong along pen ke, pini dak nangle dunle dalo. Lasi total aphai abangke, ASDC lapen APHLC Independent pangrumpet pen bang 2000 sose pini laso Bharatiya Janata Party along Narendra Modi keklem kedam kemesen, BJP party atum kemesen, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon kemesen, lapen ke Team Karbi Anglong atum keklem kedam, nangtum ketheklong lapen kekroi pen ajoine pini BJP along klemrap pen nangpu kevang kedengpon amei along laso along nangchetongdun West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Pradip Ronghang kehai lapen ke nangchetongdun tho, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei 3 ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey kehai, lapen nangchetongdun tho, Baithalangso MLA Rupsing Teron kehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang kehai, lapen West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party aprobhari Pankaj Borbarua kehai, lapen ke nangchetongdun tho, EM kehai kehai pi do-an, lapen nangchetongdun tho, MAC kehai kehai pi do-an, Bura Chairman kedo-an, lapen ke dak nangchetongdun tho, local MAC pen danglo, dak abarim ASDC ameiphu mate nonke East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party BJP spokesperson Bharat Kumar Timung kehai pen danglo, Salor Bey kehai pen danglo, lapen ke nangchetongdun tho pini abarim West Karbi Anglong District ASDC ameiphu barim akehai lapen ke dak Longver Kathar ASDC West Karbi Anglong District Committee Youth Front a President lapen ke Clearson Ingti President APHLC Youth Front lapen ke dak nangchetongdun tho ilitum Kopili constituency along ASDC ameiphu barim constituency committee Biren Teron kehai lapen ke konchunbang Dhoniram Terang kehai pen danglo pini dak laso BJP along chopa-ok-rapet atum abangphu bangphi kedo-an lapen laso amei along chetong-rapet epo phurun nepei phurun sarpi sarpo riso ejang kebi kethe aphrangsi nangtum aphan neli ning aklong pen suri suri akardom pachinglo kardom. Don mane atum, nangtum pini kamatha kaparsik pen pini Ramsing Terang akehai pen danglo, Biren Teron akehai pen danglo, Dhoniram Terang akehai pen danglo, Clearson Ingti akehai, alanglitum pini APHLC, ASDC pen che-o pen pini BJP along ilitum nangklem dunpo pu pini ongdung arat atum pen alangtum cherang pen pini laso amei along alangtum nangchepa-okdunlo. Lasi kopi apotsi nangchepa-okdun ma? Kopi apotsi BJP along klemdun nangji ma? Kopi apotsi Narendra Modi kejapon aparty BJP along keklemdun nangji ma? Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, JP Nadda kejapon aparty, Bhupesh Kalita kejapon aparty along, BJP aparty along chepa-okdun nangji ma pu alam bai dak klarsa pen Ramsing Terang akehai atum nangthanlo. Athema ilitum ajir ingklim pen kachesong, Hemprek kapachunji aphan. Ilitum Hemprek jongsi nangji pulote, government si nangpiji. Sorkar si nangpiji. Tovar jongsi nangpiji. Kejun alang nangpiji. Open space nangpiji. Waring avarsai nangpiji. Akejoi pen, chiklo jon angbong pen, chiklo jon pen ephong phong, Orunodoi scheme, 1400 atangka, 1400 atangka, bank account pen nangtum along, account along, akejoi pen nangkethap nangji pulote, akejoi pen ration card long nangji pulote.